da bahşiş olsun sana. Mikrofonla aramda görünmez bir bağ var. Ben söylerim o ağlar, seninle yürüdü dağlar. Gittiğinden beri gözlerim güler ve ağlar. Belası olmayan gidişlerin içinden ağralar. İçimdeki küçük çocuk yorulduğunda itekle. Buraya kadar nasıl mı geldi içinde top ve tüfekle. Bence sen dışarıda bekle, konunun dışındasın. Zaten kaç yaşındasın ki hayatımda bir söyle. Gel, sebebi yok gelmen lazım.